Soy Lorena Zapata y los saludo desde la Biblioteca con Fama del Parque Cultural Otra Parte. Hoy, desde el lunes de poesía, quiero compartir con ustedes un poema de la escritora Lucía Estrada de su libro Cuaderno del Ángel. Poema número 14. Tras el muro que guarda el jardín, el sendero se abre como prueba de que otros han transitado ya esta región desolada, húmeda, inestable. Huellas sin tiempo envuelvo en tus pasos, haciéndolos más confusos, hundiéndolos en la extrañeza. Cada palabra que oscureció bajo el rayo se adelanta y camina junto a ti, como una hermana que no reconoces porque también su rostro fue deshecho por la tormenta. Solo quien ha resistido la sombra advierte la hendidura que acerca el horizonte y nos exime de la muerte. El ardor, el color, el dolor, desde allí se alzarán acaso con mayor ímpetu y te devolverán el miedo, la incertidumbre. Este camino a nadie pertenece, ni la tierra huérfana que tus pies traen de regreso.